ao litokonye mna bana ba ao eketura sobe kubenze bonto akasora Nyasaye tujaka manidera kora manaindwe na kuosa no semeri mezo Kristo rombolita. Amen. Ono mbiyama nongo swatura sa ama igelia makongwake asa matukai kiagara ngentoko teberanga okwegeli kwa bano no kongwake ngo kuna tule okwege na kwa bantake ake. Lakini ene nduru kuna senjirerembe igotegetego kuna kolengana na mafundisho bunakolete kibunale aninga chinse muchigo kuna abantu bege nete au igonto se make kutura kune ekanisa yago se dini asi niniga na marikale toleto ono tu basakote banga kibono tuacha kurwa ya na kegagara tu aligere tirese yeto ya eta wiki elia ya legoteba igoro ya chisemo chigo soma chibwato bututukano nakagare bukukira umundago interpret ko bwaye tukarire lingana linali ariko kwanga chisemo chigo soma chibwato bututukano tukaralingana ikeyunge kebunge kana kira goteba igomo kuliga ligamo na mariko ikiagara mukagete ngani gole na moleno bugama bwa kale na kale meyaro na yo na arale kiroli ya Yesu igokende gesikira se Biblia ngiroli omo Yesu tukarigeli omonto oli omonda na Lazaro unoro mugano gotosomia ngane bwene tokora maya kera tole moyo ekiagara ligasandi kore ndichi na reto kamba korora ngama ene shuali ikiagara bantaba ondeta yokweta agachikora una barenge na botora nyole Yesu Kristo wagarweto mugwekano yogotoigeria uno buguma gweto bokorete kibole tokarora na endo mugwekano nde no linga lero na inje ntobe na paradiso ona mangana yiko mukego chigoro ntuma yedigo semba umberanete ekiagareza matetinga lero ntobe aralia paradiso but what we know Yesu gakobo ka chigoro nande marikongora tebalege kera gwete kera bugete na bugete na bachenu ba kolete ba gwete ora ntuma itinga so itu just wa ngolia kera monyorete Kristo engakiyo moyale na beto machenu anyo beto machenu then walifufuka na Yesu anya ta beto machenu igono nyo kwete no hale aganyete Yesu iranelia kalenga elia kamera so tukarigele naende igoro yakonya guchia koba na Kristo konganya guchia koba na Kristo ase Paulo akala bataba nintagete nganya embe na ngorolio Kristo na nganyete gose na nganyete then anya mangana alengole na kiagara gota tugina koli me ya Kristo aywa kule gwatongirwe kwabera mona Kristo Yesu then tukarora igoro yakoraniri meikera subusubwa tugakolere meika yalengensi gesasimero ayonse karaira ona agotugirira lero ele senie nya engeni ekale goteba nga natebe bwate samchagamoto kidogo yokunga emerero ya yeliera the fires of hell ni emerero tokoteba ka kwa vekiro ya ka kere yesara che abantu basambwe kale na geregege na kale ngomo beroleke bembeli naende tali okulima oro kale na kale ona kegale sinegala tebanga emerero yeliera enda maana sebichinde wondo jenga wono emerero yeliera na kolete genero one bungo tokoligalia se wiki koronga mali ko kianda 42 48 mara kinye yamo yude yamo Timotheo litangani bere bakaisa no kora kwa batumwe bere bakemero bere na kianda na 34 na 35 na Yohana yelitangani sano isatu baka 12 kare kola tumurani makambi atusomera mangana yo mutwe unali kira selesen eketabu kia abatesalonike itangani 1 Thessalonians 5:21 euka wate baiya bana banyasaye kolendete makeregento wata ekerekia lakini otige kereke kingola ngia statement ya tigere tunjera but test everything and keep what is good igo ndogera uya kagere gotabu kigwanga otige kerengaki ekebe test everything tema bionzi embuya obwatekeregia yo ngakegara no yesa bateba nga tema kereme very good osengurura sinya sai osengurura se saitani kegara bani bobonga babo boli mabange bagoleki baimokire lakini ngokula nonyana bakristo nga tema kera geregie keremeika mwakolekanire mona abana banyasa moko ugene yakire korwa abantu mwali miro mwezi anya namba sabo mwezi okoigwa onde obokirande no mole mwezi naende kwebanga ngona kwegere tolenga okwege natali ku muntu oli agoko gwene no kwao igo tuyagache imase kerekie kaso kwegena egara makambi abatokole introduction yerese niyo ima yetenga abagara ko introduction yerese niyo agatura ko kubata kujusia n'abantu bara abamentu bate ababanyurwe nabatoko banyura baadaye lakini katura aswa serese makambi toletera ngo omurikyo mu bw'ingero yes omurikyo mu bw'ingero yes kurwali itali
engane nego tebanga a false understanding of human nature as led to a triple theological errors. Inga ammegeria yobo ngaineri atriko anamno Biblia agerira banta bange amusira banta bankro aso kwegena abaso kirisiko na yakaro mulikyo bechingera ko lika pastor mindo igako liko tabango moyo ekero munda kule akoro kungate divine comedy nigari gete igoroyo orogendo ruomoyo ruobolimo nyuma yogo kwa abana bagotero mayita no gotero urabana moga tu arwara tigaturagire no gotera abantu bamieli bagotera abantu batenga lakini bakaimo kyo gotera kulia bakakubeka sibirenga ibya bakaja okwege nanga mangana yali gete na yekene bono kara ko ligata ngomoyo oyo nigo wachiete kero monta kule kagata ngomoyo kasomete kyo baso mite igoroyo ruomoyo ruobogi ruobolimo moyo kwa omoyo oyo nigo chieta seri erario modero ose poligatori asomo ikomwanya bando okoegwa egezuzuro otarana chero kosaigoro ose paradiso bosibwanya sae omanyene ekerageria mangana yanga kero monta kule kaliegeria atera byamono basta atera abantu bakabwato kodera kuya bakobega bagapegeranga agoteba ngakero monta kule ngokera ndara saka nyumba gete osaberu ororo puancherwa omakwanda subusubwango puanya sae osoma kwanda paradiso amanganaya tunakonya kwa pastor mindo chikanisa chikwata abantu rikontra kuna mangana kanisa ngatwata akimenyare bokole gento gete ekanisa yige protestant bakke ekena manganaya yengere yiga yarikirwe ne kanisa ende yaito catholic na bakawata manganaya that is why tobwato butudukanu na kitoso ne pastor mangana chinse mochoko so machibwato bututuka obututukanu kiteko adamu na Biblia pono kralika Biblia ko teba mwana tebanga amangana ingomoyo oyo taligo kwa nigo kogenda siriera lyomulero ose borigatori ose paradiso nigara yo borosogo chiase kanisa echinabata yabana banyasae chikara chinyinge cha protestants na chirocho chigenete aso ogotakwa kwa moyo nga nyuma y'omuntu gakule omoyo nigo gotira gocha paradiso gosotirimboka gochiaserera lyomulero rabe asekene onyomo y'omwanya bantu torigo kwa jodio goika ogende asegete nyuma y'omubere okule aso bwenge ogotero kwa pastor minto ugatantania abantu mbaka basomere byanga kero munda kuleta kiyumurano gekoera agabantu bagatantana ekero batantana pakabwatia mangana aya that is why abantu abanga sobe kubeza abana banyasaye bagotema gusabira umuntu ukwete ngakora kipasta ngaberwe ebe byaberwe introduction part enere ngananga tema kero muika tema keregendo lakini mubwate ekerekia ekeremya Biblia igonga kipirie kweri kero munda akule ngyakoba. Okay, lakini nataka kuleta asigete gango boli ngage monte gara kule. Ngayago chia. Kitabu kyo murandi kianda isano, ngotoletera kire bichegitaiga, nande bonte getego tebye. Nabana bana mbale bakwira litono naro chega ali abwatira nitinse by the way. Ekaba bwatira ne bobisana kira abwatira niti I think gali yamatoke. I think kira bana bari bari ko kubabwatira nilie gali inse. Iko babete sukwist aba moyo bukaruo ekera moyo bwaruro elese ekitabu ekimurandi kianda ngo tema gergo tobwaga lege bateba nga abale moyo mbamanyete ngamba kwe kolenda abakule tibamanyete gento kende iko bagoteba na tibagendere tikonyole ngeria tibakoinyoro no nyandinde tibakoinyurwa lakini rade ando bane ngano makumbusho ayatoko jitwara akora ngaki nganyora tata nyora mama nyora kiango eyere maminji amalika machemo and that is why abantu abange batulire bireche binge byabantu bakwete kale biko bachanda kwanyora abantu bakona korota rota ekiagara babegete birengerelio bado bakona koinyoro yo kwete kale bono kwanyora sachinde sometimes yabantu
iko bagukwana n'abantu bakwete nga baba gacha agantebiga na baba kwete kale ngatona kinemera go ngana tuwale ngena era magoroba toikaranste na era magoroba and through this abantu abange kwanyora imase birengera liko bachandegete nakinada gatengo tebyo omanyobo yangana ki omuntu gakule urakolere kyo urakule yes nabaga tebanga kolenda abakule tibamanye tigento kende natibagendere tikonyole ngeria tibakonyorwa nonyandinde obwanchani bwabo nokogecha kokogecha neribero yonsi ebyo nigo byasirete makiringa nelyo byasirete yes bakule yes bali koinyo and they don't know anything byasirete mbona barabwo tibabwa ati nonyanga keje talikende asa yabo korwa aiganzi elyoba buna butogo kugwana yamba igwe yes bako buna moko ngana makumbuzo mbaigwe nonyako baligali yes yeke birengere lyo mpako natiki mbaiyo so therefore that is why elesinete gatoko tobekera ato tebina ki anja abantu bakule batimuke bale no molembe amen kiyako nako baleta naende ngana ene nebingwanso gokora ngana ene nkombera na mole on biabo marem abantu bate abantu ikarase na baro paka nonyana abantu abakule babeira marwaire asabantu ekiyagara ko kwaliga niyo moikabo muntu kwete koso asoma bero go chanda sindoto na kiango ngobwerentere naje kweretere ingekero kine yatata ngaraso mwana bagirite ngabano ali ya unabono na nyono no chibije abantu bakweta abantu bakona kugacha nyomba liyo kaliyo samba chibichana kyagara chianga jigo sambo na bintu bine byasambwa ekyagara bwamatembo yo wole gatyo montole moyo no monto akoleta kyukwete na kyagara siregara tanga sekene anyo moyo bumwanya abantu tuli gukolira lyo goikogenda asigete nyuma yo mubere okule asobwe obumanyi bwo limo bwoko bakwamanya abantu na kukwagalira oburande bwatwalire mechandere ngaki emenge kyagara mo abantu nayo bagatebanga muweke mahali pema papoli ayenaye ngo komandi nyasaye abeke omuntu mahali pema peponi onyo omuntu yote chogete abono wajiro bya amakonde atabono wajiro byumanye yes nakiko nyasaye gotebanga onye noko bokukwao kora bibe mbuyoko butoru ogende gurukona kubo komora lakini ukoro mwigenu bakukuguru mbaka maiso amangana ya kwandu ororo inga ekenagwa baze kobekabye inga kerabono gwechokire kweyarega ndibya ne bangwa kwa bono tubo chikenya nyasaye bika na maite ngojiro mwigenu one gakuraraga anganye ngoja ngole kibazo mindo akoture baite ne kegero video te banga kerora arale mbera yese kerago chaka go jalenge tulie kanale kubanga bo wadio wake wote ogere ekigara nyasaye nabwate chinguru cyoko beko moika akobo amina la bama likago tebego nakele sinekalo tenga magenda tago kwa iye kale tenga abande nigo bago tebanga elietali liko nda sobomo na balira abelitenere to moyo rura asomo bere gosomo ikabo monto monyabibe oyo nyuma yogo kwoko genda semeke gochia asota kwenda gochandeka kale na kale kolenda mangana yatali kworokia morokererwa ye bibilia igoro yogo tigara kwa moyo nyuma yogo kwa na ene ni igo atali kobwatia mangana yoboroso ara asoko bwata no gokoro igoro yogo somoko ekene ngerianga obamo bweli ngane lirikonde nigo liro aselitenenete amakonde buna bono man mwanya bantu dani oma yawadaba tiritenenete likonde limo amakanda go kwanerwega na ali akulie mebere kwete yabantu elie kwete kyagera asegetabu kyamaliko kianda yeso niga gukwana kurwa asegetabu gya Isaya ekike gosomeka iga ekero bara soke isiko ndage to makije nteke ekero bara soke isiko mbarole mebere kwete yabantu abo basale tikuru asende nchomo nere abanyabibe amakonde arabe akolie mebere yabo tagukwa yani go ekenege suro kiragendere ko continuous nombolero orabo ko basamba to kolima abo bakwete mbaboko gechukube asabantu balengaki bonse eleze libona yale gotobekera ngamangana ya yokoiroka niga kworo kigetigie sege asaba bisabanya saya barakwe na gosirigwa igonya tolio banya saya barakwe na gosirigwa embebere yabo yo eta sambwe no molo nigera aliegu na makonde goseli tangani eliegu na makonde nyuma ya yesirigwe no molero njira ende yonsi asayo tayo togote bingomoyo nobe ole bise ogosirigwa komobere nago charuka okyase
era abere takweti Kucharuka. kucharuka. Ngabona chara kulembere. Hakuna njia. Makondo yukato senene. Wikato senene. Ona gegera ere senye kale gotoburinga kolende. Na kira abasa makonda ali atakwe. Engeje yokolike erase isaye gitabu ketwali gali 66 24. Igete gatego toteringa lingana linena igandi lyanga amakweli yatari gutiga kende gyonsi atara akole mirimo yabo yobosaria. Na kwagote banga amakonda yo nigaragande kuri imebere y'abantu bali abanyabibe goikekerera asiri gwikegima. Igona kele sinigale gotobeka nga sense meri ende abana banyasa begerwa nigo baragende kobera ligoro nyane nsenya na komusasimbanya nyasa asobosubuaye ekeraba bande bakona kuliyebukere kieke amakonde igekera toko romo ele bunoyo ekera kiekora Yesu atebetenga nigo yale gucheko babuya asonde bwensi asoboro tubanya saye atabwati kimogete igabantu bagoso alia mbali bale abachenu saints simbalia mnabona balenge liso lya gosalia babanja politika ibirengerero abamba batalia babizabanya saye yes saints batalia babizabanya saye igwa bamenya nanya saye onyoroboroki banganyire nyinoboebi banganyire nyinobotomani banganyire atabwati okobeko gosokogoro gosona nyeneriso kobwa gotwara umubere bwensi omoikiranu oyora chigusirwa namakonda mona kerekieke no morero aba pastor yangu boli yes nkibono yise ino tanto yolenze yonsi tusangererie lakini tusirikana andiko la uliza nkibona sembosa na ke watanga kitema kwebanga kole moyo musani tema kwebanga onye nerizo lyawo ndorate boruzie lizo keliyo korora basi ani no kugoro na kiekyo yene kikebukene nkigarito aligera ligoro ya emeremo yeli era no emerero yeli era emerero yeli era yani the fires of hell yes the fires of hell go hell ona alia sabanta bayabale go sabanta babe ababe abisabango ngana bikuru ababisabango banya sai asabara toka ko hell omolero wera hell is an internal fire where sinners are punished ingaga igaza ko hell omorobeliera aigana sabanya bebe aranya rugendo igezuro kia kitabu kia Matthew 25:41 also mengi mnawote hapo ekiwa kimine the word internal or forever has several meanings in the Bible lingane lige internal gosobo kana kale pastor ndibuate chimini chinye enge ime ya Biblia weto molero kale na kale weto buguma bwa kale na kale ndio itano mbakobo somba bitwa abazo mbwa cha kite mbwa toko era kwae no mucha gyoki pone nganera abana banyasa buna Biblia kale kuile abana banyasa ngelinga abakolia mabe mbaye wege suro kiabo egasuro gego chaka ekere kinaye goraki gego chaka umufano no lioleka getabu kya Jude 7 mugasomeke kima ngokwana kiarenge igoro ya ekina ekaroge gochaka ekina karoge acha kire abali baba banyabibe tesinas ababe ko bisabango banyasaye mpaetere ase omolero yo iga okoro kuliera liyo yagende kubasa whatever emerero yeriera emerero yeriera makonda tosa maguru mwina biriatanga makonda atari go chiko kuobuna bolengareti lakini nakwe continuously emeretinga amakonda wanyalire nanda ya nagende kulia tabisi wanga ke digese ya baroni batoka zalia biwasa mapasto minto amakonda akale go sene ni abantu banyasaye dingane lia kale nakale ndikwane lia se Biblia asomo wekano ekano liringe tenyasaye kera kale nakale dinganeri nikikole tenenelete obokale nakale banyasaye ekano ligo kwanwa liringete mwanya bantu okonganya 21 osome verse 6 dinganeri nikigolirengete obotambe bobogima ekarolirengete omolero Mathayo 18 verse 8 na Mathayo 25:41 nigoli kuoro kianga omolero olia tokolima weikekero orasirie kegima kilia ogosamba pastangie kogosamba ikuwa bana banyasa ingege osambwa abanyabibe bali bangete gwechoka patiko botomani patiko bia kerengencho pacha semba nyasaye pakoro wanze kwa nyasaye baba basani ba nyasaye ahambali bakuleirwe babwate mabuniza boronge tuangire kobwati ahambali tu akule tubwatimbe jinge tuangire kobwati abasaye mbangi nambagaka ekigo tokanyite busi abana ba nyasaye
nemerero yeliera oshi ogosamba kana kale ikana kyo soma izo soma kitabu ke ko manuka 20 ngokwanere gore myaka bivayamo no murojura abo ogosamba abantu pasi bana tingi kwa komentara singa ndio twale ko tebanga mangana yalengete gesuro gya kale na kale kendo ke twaro ke merero yeliera ye kale ko tebanga asebali abakoli amabeni goli bwate chingenjo ao onya abakoli amabe bakoegwe gesuro kale na kale na kwa ko tebanga ebibeti bigo sirigwa na endo obogima bwosi nigo bokorwa sinyasaye oyo otali kogokera ogokwa kwomukoli amabe na Ezekiel yago totebia na asekirende oragendere kurwo bugima gochiasa abakoli amabe bachandeke kale na kale tiarenge ko babuya asare gokoroko bawo kwabo onya abakoli amabe bagocheka egwe gesuro kolengana buno gokora kwabo kwalenge na asekio bugima obwenge bwa mwanya bantu waegwe gesuro getakwera lesiri yama yagotobeke de crown yama ngana chisemo chos chi Biblia sego kwanero omuliro kale na kale nigo chigwanira chakoronekana kulenga enyanja y'omuliro enyanja by the way nere nateba y'omuliro erabwatie kero keria kimyaka elielivwe yemo yokomano kera koreki eraere nakwegoteba nga nigere maminja y'Biblia gokwana igoro y'omuliro ogosamba oyo chagete korwa bono. That is why listen ya bana banyasaye ekalego tutambuka ujasa abachole abara ebuli gatori angora iratulenga ngora ateba tulenga konye myera sebuli gatori ebisuro byao byere bwango baso asogo sase okoku yagotako era minna nakiyeko gara esale yerengete linganeri ekalego tabange kanisa ya Catholic na bebwaterete ng'abantu bali bakule batagwenera tiko sira kolende batarabekange batarebekange kogenda paradisho nabo bakonyora libaga sebibe biraberwe alia purgatori elio bagenda paradiso okuchandeka kwaba alia purgatori nabakogo keigwa goetera sama sababo logwechi libaga lya banchwa babo nakeko garekera togo kolemisa togo twale sadaka entangani ekoro kunge sadaka ye misheni eye kogenda gosaberanya gosira ase misheni egere tonyole sale ye goteba nga nyasa utokonye myoyera ase buli gatori ebisuro byabo byere bwango baso asogo sasoko kuyagotako era mina igo kwege no konkwamba kole kolengera lingaki muntu wakule na asaberu n'abakenu bande egara akolerwe transition korwase obubebyaye gocha so kwangama lategara nerese ni aiton usena malika itagoteba nga kwangama ngoli kwa mambya kwangamba ro kwa bono nakegore malika goteba kora igwerio girio monene nyasaye rero toko nyenkoro ekiagero kwangama kwa monto igakora okwangama kerale kerale moyo yani ngabono ngongwana amafundisha yo nara kwamba kole tubututuka numono baka abantu bataka komenyera ubugima getobo be amanye tenga kae kerara akwe omusasiroti nabo sabere egero nyole kunywa marua atoke karomo chelu aina mafundisho akogera maminja akwenda maminja na Biblia ngiagera eliseni yateba kora akwe igugu kwa sebi byao kegara malikago teba engeli ebini kerekege namakwe kolende kegwe kyo moika no moyo no bogima bwakerekege bwakale na kale ime ya Kristo Yesu na ye malikate aba kolime ya Kristo Yesu igole getangwa gerengaki ekeja ayakara etire wono go ikomenyo bogima bogotangaza obo Kristo bwao igama fundisha yakwegeri ngana ende twara gosemelinga nina kunywa marua ninja kwa kansa berwe egate getego tobeka ase position yegotebana ki Nyasaye gagwanjiririe bibe ekeranjiririe bibe ngaka omuntu naende nachakororwa mabera achagonchoka ekera akoreki asaberwe chiptembe chiponjira unga yes mangana ngobeka kitako nakora Timotheo first Timothy 2:5 ngoka somole aiga sipurega dori bastana ngobeka mangana yaiga intobu atimondo oranyade kosabera omuntu ndebe bia the transfer cross over just over there is pastor statement here whatever no one can sanctify or transfer their wholeness to other people but there's a good pastor you know monto tayora onchoro bachanu bo monto korwa asar go chia sabantu bande this doctrine
goes against the Bible. mafundisho haya gakonda maminja ya malika machenu. There is only one mediator Mediator so musabelio yo mubye katobwate between God and man, na manya bantu Jesus Christ. na maana nanda wote banga toko na sinyasa otara ita sengole de gesede Injera. la tego alafu first John na otara leke yo first John chapter 2 verse 1 yamanya goteba abana abake ko balikirana ya elina timo kole bibe kole no nyomonto go kole bibe ntule no musabelia setata nere Yesu Kristo omanyero boronge ereneke ngwanso gyuko bwatania ase bibya ito ositali ase bibito byoka kole nena ase bibe byense yosi oyo mubwe kana Yesu Kristo mwana igon mnade pastor nisego jango tebinga Debi bibi aongo sabero ukwabere inogero kototokoro kanga okumaramanya sai monto tayo bwate epurera gotibu yokwabera abante bibi byaito otatiga Yesu Kristo mwana ya sai na endo bibege tasuma saraba amena. After that buna pastor tingo ko wabere bibi yao mo father tago kwabere bibi yao mo priest yo ndobwesi tabu atiene party ukona ko matebinge kengwa kolete ya Yesu buyeka eketabu byokora kwa batum yes foto wote banga dietalina tiri to hairwe isi diova dranya go toria otatigerete yango ya Yesu Kristo mwana nyasa na kiwote banga ki after that past statement nere kobeka biasana inga after that there is only the judgment. There is no intermediate state. Mangate akaro monda kule ekebono njitoko nyamana nekina yocha kono jomono amana nyasaye one kwalengo munya boronge oboko jaso mubakana kale one kwalengo munya bibe omoroyo ekorogliera ona gotusambororo nyasago konyere njongo najekire kiana boronge najekya boronge ebangwarara urare koraso gokwanya saye abayigo nakagere senegalo tanga amayeli alengete buli gatori igakobwatira nibirengere bitamwegere tinyasaye igoro ya asabantu barasambwe amone naro yo gusabira abantu bakure amaregere yana ba anchire nabali abage begenete okwegere gwe bibiliya nga bali bakure niko bagotigana batimogeta simbera cyabo ime batamanye tikende baende bwatira igo bwatira ngo muntu karakure orakule ekia ege mo Yesu aganye Yesu keragocha nakiego garege tureli malika goteba ege tureli chimbera chikoleki chimanoke abachore baboke gochiguru okuboka orugitse mo byo yes kuboka kwa baka baraba cheno bamorotote Yesu na ababande baraba beba yakona kuliegwa makondabo mbabo kigona barobwo ekera bakoboki kwa malikago te baronyamba liba muitete mbakoleki bamorole lakini bakoboka mbatake gotako tukogo kuvangana nga bono ense atoberere bobe tosali omochioli ogocha andabwo no ekebirtige koruterwa ense koleki abana banyasaye ejere omulero kale na kale lakini abachenu bagende na Yesu bachenga mono mono no chuchengenere naje unakojenga manere na chaba no chora egereja sato konye bono tigango tuiguro ya paradisho ebwate meketa bwati mebere aigano mo kunisa pasta mayanga ke amo vulituna dinga ke kinga igoro mbaro bakali gora mana nyasaye mo vulituna ra yiwa abantu bakwigere bana banyasaye bona yote according to the Bible. The only ones who are dwelling in heaven are God. Pastor Beke kusi amangana bina mayaga bisaiga. According to the Bible. Unamalika machenu agoteba. The only ones who are dwelling in heaven bakale igoro nyasaye are God. Balinga nyasaye. First Kings 8 verse 20. The angels. Malaika bae. Enoch. Elijah, Moses, and those who were resurrected along with Jesus. There are no incorporeal souls living there. The human beings who ascended to heaven have resurrected out of their own bodies. Abale igoro kambali baboke tamanango amona Yesu lakini ababuliza magenga bono omoikakero monta kulga yo moigokale na paradiso ngonjo amangana ina matanga bana tokotebanga gakino tokolera iga ay malo yo mentale igora to kumeti ali gereti go chansa ngatatu na ndebyo ngato ligereti mna toko kole nyenche kabirenga na turuchi ya ngochire igoro ya montoga kule montoga kule ora kule ira na seriroba ankanye geture likia Yesu kerarache. That is why
eresera de ona Protestant tibali gwanchirana na moro ke gwa purgatory abange babononya nabo mbegenete ng'emioyo yabali abanyaburunge bakule nigegendete kwegokia aria paradiso bosibwa Nyasaye omonyene abande ngoteba bali ng'emioyo eyo nigere mekete bwatie emebere na abande mbaro begenete ng'emekete bwatie emebere korende tuire no mobero bwo moiko bwo bonene bakisore gonchoreria kone gwonsi okora abase bali bakule amaegere ayose niga kwamereria aliye bibirigo yakobokwa kwa moelio amoneki nakia bali bakule na sekikina kunoko gambirwa birabeo onye mioyo yabali abachenu egenderete kwego kiaralia paradiso igongi yesa okwaniranga nacha kuna chereki na rende nacha kuna cha igonyere ndo gotebanga kwego kibali igemire ngo motoga akule ochoriru oyebwo molero oyebwo kwego chigora igoyese gasi ya ni kyago jabakora so mafundisho kuna yeba banya sai mange na distantani pastor yes kitabu ya Revelation 20 pastor na ende ngarora abakule abanene nabake bati nasekero kyo banene nechibuku chikaigorwa ne ebuku ende kaigorwa yine rebuku yobogima abakule bakagambirwa ase amangana ali kireme asijibuku echo kolengana buno gokora kwabo kwalenge niko iga bantongo kubale nekaro bakule record yao yalikuwa sebuku ye ekaro togocha kubukigwa ekerora kwene njenda kwe no ko na koro rabana banya sai ekine kya goganya na ikyana ikonganya na kyagarere sinikale ko tokole party ko daga na ende ninkige Paulo ago kuana igase gitabu kya bakolinzo litangani 15 na isetu igakale ko tebanga ekerago tebanga onyo kobokigwa kwa bali bakule tikwa lenge lirelio au bakwita si Kristo basirire na kira nyale kana basire onyere kene ngabale iguru kwego bakwego kiaroro na babira rokurwaliria kale ekero bakwete kolengana na moro kelwa maronge yo kubwata no koya okobokigwa kwa bali bakwete ekero Kristo akoirana nigo kora abego sakolengana na moro kigwa yo bolimo ng'abanyaboronge bali bakwete nigo bakonyora eng'eli yaba yakale na kale ekero keli bagokwa nonya nabo amang'ana aya nkoya igwa tole boira anene mono ekero kiemeyega yokubayani bali bakolere kiba kelese nikale gotokolera sekere leseni ya gatano igekale ukwane goria ebirengerelyo bye Biblia inkyo kwaro chasa mang'ana yo bono Biblia bana banya sae pastor mbiamono Biblia yeka oenda maminja yebirengerelyo mwanya bantu na masomo ao na bora interpret ebukubobe nandi ngane de pastor minte Bible can't contradict itself bukute kunyara gwechanganya bana banya sae tualigererie tuarorire nga egesurongero nandi ngebwato moelio tuanyore nga God is the only true immortal being kitabu ya 1 Timothy 6:15 mpaka 16 osome na bugaya kwa ramana he is the only one who can give and sustain life nyasa biye kegwa kwa nabasanga ta togo cha bakule na obutero mwikana banga kibabe moyo tuna tutongete abana banyasaye yamana otanga therefore all created beings have a condition of immortality. Therefore the question is, what must we do to get eternal life and never die? The answer is very simple. The answer is very simple. Verse John 5:11-12. Oyo no mwana na amanaki. Ale no bogima. Onye ko na Yesu no ramanaki no bogima bana banya sae. Ikana ko tabine kamo. Chora Yesu abense mo yao. Mo chora isa abense mo na kimurya ta basta na ko tabanga obogima bwakale na kale. Neke okenya sae wetera si Kristo. Obote akabono iga na gochengerwa asobo ikano nyuma yokobo kwa moelio kwa bali abanyaboronge. Yes. Kolera nigo kole okuororo onyobogima bwakale na kale pokorwewa gochia se balia baleime ya Kristo lilo lyo bono bali batalime aye tibabwati obogima bwakale na kale igo akere sinigo tokole ate banga sama igere ayo gotakwa na watoko nyora maigere yanga nonyane kero monta akule nigako genda ko mo ya senseme yende amafundishande naralego maigere buno gochanda gwakalera kale ayale maminji amaliko aso kolengereria na sebirengerere byaitu bya mwanya bantu kolengana no kwege na komanyire na abange
bali barabe baboli wali igoro nigo barawo chekere gento kego korokana insasense na nene mona asama gima yabasani baba batigete magega kolendo koboli ankolianga na kiyarabe orabo mogokase bali bakule kero barabe baroche mechando yabali bale moyo ekero bakona korora ebibe bikona gokorwa nabamwe ababanchwa nakobarora bakogenderera kolemereria obororo bwonsi ogotanyora magani yabo ajo baganeche nemechando yobogima nangana naki abantu baragokerekero bare igoro na bali barabe bakona korora buna bamwe abo bacandegete esense na kiro moichano monene nga obwango bolia omoikoko rwasomo biromo yombu omuntu olia otanga meti ni gokuya serie nomolero mechando kemenene abantu bali baraetere korora basandi babo bagoeta gocha simbera bati ariga ntibago swase barachandege kale na kale nebive ana maswali amanga barabanya sakoboliwa lakini ya point nene elianga amali kongo toigili abu yanga wakati mtu amelala amesharara angoje wakati ambapo Yesu atakuja katika dunia hii na tarumbeta atawakege tulibabuke kurwa sichimbira wana barabanya samba yamona serese ndito ekera toko abaiga amaiga tubatebinya sabaseni lekebo nduso kurwensoko yunia nyakibuoga baba Sara Tom na batiroba Damanchera Linda John Masina Lilian Veronica Henry Nyabuto Elicha Onchiri Tabetiana Rosi Korulio Kindo Girls Elda Zakaria Olera na Pastor Nyabinge bonsi na Pastor Liendo ni manyetinu na mashabiki tamaya ya saba sini soko tegerere lesen timakambi gosinabo atemwe watatoiga tubatebinga mbye mono sana Pastor Shada Kokari. Yes. Gawa tebanga tika bana bantu banyasaye. Yes. Gatwanga moroka ruyo bolimo. Kolinde to abana banyasaye kene. Ikira bazibore korwa sogo usaria wose ebebyabo. Igaba basta abalisia arandi bonsipi. Abanda banyasaye kene bnabire koraki. Yagoteba. Mavundisa yobokora ngakero kuruzi mwane lino libekeze nyonga ina mbazo yobokora. Amundisa osema kumbuza na mbazo yobokora. Gato abana banyasaye kene kosibole. Yande yo mitjare libosi ya mate ae esabatengia umuliza kasunu twenga mana nyasako sine tibotira kanisa. To abatsa resta abade ngoro abana banyasaye. Biamara sara, wish you the best and we love you. Abana ba mentonto ba kuna Voice of Victory. Toko baganelia esabatengi ya mambi asemugo jiko sasima nyasaba sesenie nabantu baitu sekero na nyaga jamo manyanga ntugate crusade nene tochiko kona limansai. So we are planning to want to plant a church. So Mungu awabariki. Tubaganelia imbu yamono toiranie emitambo toiranie mangana yega ko chialia se studio so mono mteli kimawe egera toleta na mangana maya korwa se biwanza gobiko korwa nyasaba sene biamono sana tikato sabe tokole baba uliyetupenda, asante kwa neema yako, tukushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri umetupa. Tumekuinua kwa ajili ya ushindi ambao umetupa katika leseni yetu. Asante kwa wasikilizaji wetu wote na watazamaji wote, tuwapenda Kristo, tukiomba neema yako ishuke itamalaki kwao. Wabariki wote na wachungaji wetu ambao wanao tutazama Kristo Yesu, tuamini neema yako itatosha. Bariki kituo chetu cha Voice of Victory, bariki wafanyikazi wote na utuongoze kwa neema yako, ni katika jina la Yesu Kristo na Bwana mwombezi wetu. Amen. Mungu awabariki. Asante sana. Ya wana pastor, sendo. Hatimayo si mwingine, hatimayo mimi na wewe, tukipofu kwenye dhambi, Yesu njoo tuokoe. Hatimayo si mwingine, hatimayo mimi na wewe, tukipofu kwenye dhambi, Yesu njoo tuokoe. Sauti yake Mwana wa Daudi, hurumie.
uzima yote